Expression Challenge! Mga kajimban. And our word is baho kag ilok. So, mauna ka na itay. Ang Sige. first expression word is happy. Happy! Yes. Baho kag ilok! Sige, ako na naman pa. Baho kag ilok! Sige. Number 2, disappointed. Baho kag ilok! Sige, ako na naman. Wow. Baho kag ilok? Sige. Number 3, sarcastic. Sige, ikaw itay. Baho kag ilok! Sige ako. Baho kag ilok. Che! Sige. Number 4, sad. Baho kag ilok! Sige. Baho! Baho kag ilok. Number 5. Sige, number 5. Flirty. Baho kag ilok? Anak ka ng po. Sige, ako. Wow! Baho kag ilok. So, yun na mga kajimban. Sana. Sana na happy ko kayo. I love you. Bye-bye.